Alitshisi ilanga. Ngadibana nawe sokuchaza into ongakhange uzibuzwe ndiyakuxelela uthethe nangakhange uzixelele. Uchaze nabantu owakho wabona ntsika. Akunantsika uchaza uthaba. Tshisa kakhulu ilanga lanamhlanje. Ngadibana nawe sowufuna ubhatala umuntu ongakhange abomtyaleni ntsika. Wangena ungqamile apha ingathi impuku egqothwa sikanti phandle. Tata, thule umnqwazi sithethe njengamadoda. Ubeke induku phansi. Thulisa ngumntana ngokunqwazi. Ndifandibeke. Konke imbi phofu mfana. Ta, uthi umama zange undihlawule tata ndini. Nomqotho uthetha nawe izinto? Andikuvanga ndikuthini? Tata, uthi umama zange undihlawule tata ndini. Hayi nasika kaloku nasika unomqotho wayenama nasi namadoda abaninzi nasi ku utata umzondo nolanda nomncedisi. Tata, ngenyanga funeka unike 1,000 rand okanye i-2,000. Ha, hayi ngumhlola. Siya kwi-20,000. Kwi-20,000 ndingazange nayirhola nasetyaleni. Sona sibombani? Tata, Sona sibombani? jonga ke tata ndini. Zange undihoye ndikhula. Iimpahla zeChristmas zange undithengele. Ndincedwa nguRamaphosa ndondliwa ngumama. Hayi, namhlanje sawuqala ikheyisi. Akuthi mama kanje ma. Ufuna apha. Uthina kwathini? Baba uJwa, khangela apha. Ndifuna imali yam apha. Njenge uhamba uzalisa nje. Ingathi uyinja. Uyaxoka uzandibhatala mna. Ekunganjani ke nyana into yoba mhlawumbi ndiqale nge-10 rand. Ithi yofika kwi-20,000. 10 rand tata. Namhlanje uzawulala ubaliwe. Uthe ngathi uze ngodlame. Jonga kwathini? Ixoxe mani le nto leyo kwathini yehla mani. U-useless. Ungowongcwetwa uhleli ulandele aba bantu ootata aba babe-useless. Ncim, foko ndini mandihamba ndiyotya ekhaya. Andikwayivi kwade kwathini ba. Thina intwana ingibonise kakubi. Bambe ngewashingi le. Yena ndingandiqhekeza. Andibetha. Imambe kanje. Ubamba abantu wathini? Ubamba abantu. Yem.